Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Sininna tama-tama lebbiku enrengnge silessureng sellekku engka hadir. Sitinaja sipaimeng ripatarakka tanra asukkurukeng marajata lao ri sese raja kuasangenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammasena enrengnge to pakkamasena, nato pada engka siki sipulu-pulu maddepu-depungeng ri lalenna onrong malebbi'e, tentunna pada engkaki makkattaiwi riona Puang Allah Ta'ala. Sarekkoammengngi napurioki nailolongeng asalamakengnge ri lino, makkotoparo nailolongeng to asalamakengnge ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Makkotoparo paimeng simata engkaki massalawa ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Pada ibere sellengngi ale malebbina Nabitta, "Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habibullah." Sebagai nabi uswatun hasanah, akkacioreng lao ri pada idi maneng, mamagi-magi nasaba engkata makkaciori Nabitta sallallahu alaihi wasallam, mancajiwi denre passabareng nailolongeng asalamakengnge ri duae wanua. Sininna tama-tama lebbiku maneng enrengnge silessureng sellekku engka hadir. Alhamdulillah, pada hari ini, idi'na bangsa yang paling pas untuk merasa sangat bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iyaro wenni pada irissa pada engkaki rayakangngi, meriahkangngi hari kemerdekaan Republik Indonesia. Tentunya kita harus bersyukur sebagai umat Islam, terlebih lagi sebagai bangsa Indonesia. Naro sininna tama-tama lebbiku, kemerdekaan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita itu adalah salah satu nikmat yang paling besar. Deki gaga makkoe bebas papole pakkasiwiang yako de gaga kemerdekaan. De nerulle mappangajiangngi makkoe sininna tama-tama lebbiku e, yako de gaga kemerdekaan. Makanya, sebagai salah satu cara untuk mensyukuri nikmat kemerdekaan ini, kita mengisi nikmat kemerdekaan ini yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita, iyanaritu dengan hal-hal yang positif, dengan hal-hal yang baik, sarekkuammengngi natujuki taro bicarana Puang Allah Ta'ala, makkada, "La in syakartum la azidannakum." Nigi-nigi sukkuruki pabbereku naseng Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi sukkuruki nikmatku, la azidannakum naseng Puang Allah Ta'ala, natambaiyaki Puang Allah Ta'ala. Makkotoparo pemeng sibalikenna. Kalau kita menggunakan nikmat kemerdekaan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita ini dengan jalan yang tidak diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu sama dengan kita kufur atas nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita mengingkari nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naro naseng Puang Allah Ta'ala, "Wala in kafartum inna azabi lasyadid." Na nigi-nigi de nasukkuruki pabbereku, dia kufur atas nikmatku, makanya makkadai Puang Allah Ta'ala, "Paccallakku maserro peddina." Ye, begitu pentingnya sininna tama-tama lebbiku. Kita mencintai negara ini dengan hal-hal, mengisi dengan hal-hal yang positif. Iyanaro anre gurutta Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari melalui pesannya, aga napoada anre gurutta Kiai Haji Hasyim Asy'ari, pendiri Nahdlatul Ulama, makkadai, "Hubbul watan minal iman." Mencintai tanah air, mencintai bangsa kita, itu sebagian daripada iman. Begitu pentingnya kita bersyukur, begitu pentingnya kita mencintai bangsa kita, begitu pentingnya kita mencintai tanah air kita. Sininna tama-tama lebbiku, tapi pada kesempatan hari ini, iya melo upalettukengngi, iyanaritu cara mencintai bangsa kita. yang benar, bukan mencintai dengan cinta yang salah. Engka kepala yaseng cinta yang salah. Bah, engka. Iyanaro sininna tau malebbiku. Aga kira-kira, agatta kira-kira pigau iyaro yasengnge cinta? Agatta kira-kira pigau iyaro yasengnge pappoji? Engka siddi lanro ale nawerengngi Puang Allah Ta'ala, napakkedallekengngi Puang Allah Ta'ala yasengnge ati untuk pigau iyaro yasengnge pappoji. Iyako engka napoji iyaro atie, napoji tongeng, iyako engka nacacca iyaro atie, nacacca tongeng. Iyanaro pappoji najamai atie sininna tau malebbiku, sarekkoammengngi de naipatatteppa sala, bukan cinta yang salah. Naparingngerangiki ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makkeda ale malebbina Nabitta, "Sayati ala ummati zaman." Engka nengka wettu matu ummakku, yuhibbunal khamsa wa yansaunal khamsa. Napojiwi limae agaga, pappoji najamai atie. Napojiwi limae agaga, natakkalupa pole ri limae agaga. Tega naseng Nabitta? Yang pertama, yuhibbuna dunya wa yansaunal akhirah. Pappojinna lao ri lino natakkalupa lao ri akhera. Yang kedua, yuhibbunal hayata wa yansaunal maut. Pappojinna lao ri atuo-tuongengnge nallupaiwi amatengengnge. Yang ketiga, yuhibbunal mala wa yansaunal hisab. Pappojinna lao ri waramparangnge natakkalupa makkeda engka matu yaseng esso hisab. Yang keempat, yuhibbunal qusur wa yansaunal kubur. Pappojinna lao ri bola cinampe'na makkokkoe, natakkalupa lao ri bola mannennungenna, iyanaritu kiburu'e. Yang kelima, naseng ale malebbi Nabitta, yuhibbunas dzunub wa yansaunat taubah. Pappojinna lao ri dosae, natakkalupa millau tobae. Ini sininna tomatoa malebbiku semacam pandangan masa depanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, semacam ramalan Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makkeda engka je nengka siddi wettu matu ummaku mappakkoe. Aga katani haddesanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nailorangi idi maneng ummana Nabitta sallallahu alaihi wasallam, sarekkoammengngi engkaki manini pole ri limae sipae, sarekkoammengngi iya limae sipae, iya limae pappojie tidak terjadi pada zaman kita. Tega denre, sininna tomatoa malebbiku, yang pertama, iyanaritu yuhibbuna dunya wa yansaunal akhirah. Pappojinna lao ri lino natakkalupa lao ri akhera. Iyaro lino sininna tomatoa malebbiku, iyako ibettuangi, makkeda bettu-bettuangenna maponco, macawe, cinampe. Bahkan ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nakalebbarakengngi makkeda iyaro yasengnge lino, padai laona siddie tau mallaleng mattengngangngi ri lalenna allalengenna, naleppa cinampe maccino-cino ri yawana aju-kajungnge. Okkomiro wettunna leppa cinampe maccino ri yawana aju-kajungnge, sau dekkae, sau puru'e, nainappa ipatterrusi pemeng allalengetta lao ri siddie wanua iya memang toha melo ituju, iyanaritu wanua akhera. Iya. Jadi begitu singkatnya yang namanya dunia, tapi tidak sedikit orang, de nacedde tau sininna tomatoa malebbiku. Nasaba pappojinna ri lino sehingga nallupai akhera'na. Iya. De nacedde karena memang dunia ini penuh dengan tipuan fatamorgana. Penuh dengan tipuan-tipuan fatamorgana sehingga bisa membuat orang lupa terhadap akhirat kita. Iya. Makanya sininna tomatoa malebbiku parellu paringngerangki, maka de sa namarigaga ilallu lino. De namarigaga. Bahkan Pangulutta Ali bin Abi Thalib napaguruki. Makkeda, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada." Talallungi linota pada yako meloki tuo manennungeng, naseng Pangulutta Ali bin Abi Thalib. Tetapi tapasipakei, "Wa i'malil akhirata ka'annaka tamutu ghada." Yatosi ko akherata melo ilallung, tapappada-pada yako meloki mate baja. Aga bettuangenna, degaga maccengi untuk lellung linota, degaga maccengi untuk sappai linota, tetapi yako polei panggilang akherata, de namarigaga isalai cinampa jama-jamang linota, nainappa ijama jama-jamang akherata, purapasi matu ijama jama-jamang akherata, nainappa ipatterrusi jama-jamang linota, tapi detu gaga tau maccengi. Iya. Iyanatu sininna tomatoa malebbiku, duae agaga parellu yakkaresoi. Iyanaritu yakkaresoi lino, yakkaresoi topa ahera, nasaba iya duae agagae melo yonri manyameng-nyameng, melo yonri manyameng-nyameng lino, melo to yonri manyameng-nyameng ahera, parellu yakkaresoi dua. Iya. Makanya sininna tama-tama lebih kumana rangi sosial laku ke hadir. Tetapi itu tadi pada intinya jangan sampai kecintaan kita kepada dunia itu bisa melupakan kita kepada akhirat kita. Iya. Sininna tama-tama lebih kumana rangi sosial laku ke hadir. Kemudian yang kedua, nasale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Wa yuhibbunal hayata wa yansaunal maut." Karena kasi di wettu matu ummaku, nasale malebbina Nabitta, napoji ladde atuo-tuongengnge. Napoji atuo-tuongengnge, nallupai matewe. Iya, nallupai amatengengnge. Iya. Padahal sesungguhnya sininna tomatoa malebbiku, manessa napoada Puang Allah Ta'ala ri lalenna Akorang malebbina. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walikulli ummatin ajal." Tungke-tungke umma engka maneng watasa'na, engka ajjalanna, engka batasatta. Fa iza jaa ajaluhum, yako pole iyaro watasa'e, ajjalang yang ke pura nasuka Puang Allah Ta'ala, la yastakhiruna sa'ah. De'na nacocok ilaleng ri Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Eh, Puang, undur-undur cedde, Puang." De'na cocok. Wala yastaqdimun, de'to nacocok ilaleng ri Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Eh, Puang, pamaju-maju kasi cedde, Puang." Iya, de'na cocok. Makanya sininna tama-tama lebih kumana rangi sosial laku ke hadir. Ini sangat penting. Jangan sampai kehidupan kita itu bisa melupakan kita kepada kematian. Nasaba magai hampir dipastikan sininna tama-tama lebih, hampir dipastikan. Yako engka tau pojiwi jamai jama-jamang iya de'e napuriai Puang Allah Ta'ala, biasa mitu takkalupa ko matengengnge. Iya, biasa mitu takkalupa ko matengengnge. Iyana maringngerang mo tauwe ri tujunna matengengnge, naipahang je. Naipahang, Pak. Makkeda tungke-tungke pangkaukeng ero ipigau'i, pasti pertanggungjawabkan maneng ko esso ri bolana Puang Allah Ta'ala. Deceng togi aja togi ha. Yako takkalupani tauwe ko matengengnge, nallupaini tai Puang Allah Ta'ala, nallupaini massumpai ri Puang Allah Ta'ala. Makanya Nabitta sallallahu alaihi wasallam naparingngerangki makkeda, "Aksiru zikra hazimil lazzati." Pamega-megai maringngerang ri tujunna appettuanna anyameng-nyamengengnge lino. Pamega-megai maringngerang ri, aja tuli nyamanna bawang lino timai ngerang. Iye. Ai ti nyamanna bawang lino timai ngerang. Yako nyamanna bawang lino tai timai ngerang, nallupai tauwe matewe. Yako nallupaini tai mate, nallupaini tai sompe Puang Allah Ta'ala, nallupai toni tai Puang Allah Ta'ala, akhirnya sininna tama-tama lebbiku. Jadi begitu pentingnya kita mengingat kepada kematian. Karena setiap tindakan kita di dunia akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yako de usaliki ri aya'na nabacangi imatta, "Wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah." Nigi-nigi tau pigau deceng namo mani hasimperreng sarrae, deceng topa mala'na naseng Puang Allah Ta'ala. "Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Nigi-nigi tau pigau ja, namo mani hasimperreng sarrae, sekecil apapun kebaikan atau keburukan, de gaga, de nanilai Puang Allah Ta'ala, pasti nabalas Allah, dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Nasaba magi yako matu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, Pak, tania tau biasa je sabbiki. Iya, tania tu tau biasa sabbiki. Niga pale sabbiki, tania tau. Niga pale. Tanah ini tempat kita beraktivitas. Tanah ini tempat kita melakukan segalanya. Ini yang akan menjadi saksi. Yauma izin tuhaddisu akhbaraha. Di hadapan Allah pada hari itu, tanah ini akan mengabarkan kepada Allah. Tanah ini akan menjadi saksi kepada Allah. Apa yang disaksikan oleh Allah, iya purae maddupa ri yase'na lekke'na iya tanae, nasabbi maneng ri yolona Puang Allah Ta'ala. Makanya sininna tau-tau malebbiku, pada hari ini kita bisa saja terlihat suci. Kita bisa saja terlihat bersih. Kita bisa saja terlihat terbebas dari noda-noda. Kita bisa saja terlihat terbebas dari dosa-dosa. Tetapi okko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala matti, de nagaga napalolos Puang Allah Ta'ala, nasaba tanah ini tempat kita beraktivitas, tempat kita melakukan dosa tanpa kita melakukan kebaikan, itu yang akan menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka okkoe biasa yanu nasinggungi tauwe, okkoe biasa yanu nagau bawang tauwe, okkoe biasa yanu napaddiri bawang tauwe, okkoe biasa yanu mappangaddi he, okkoe biasa yanu. Jadi, tempat ini yang akan menjadi saksi okko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Makanya pesannya di sini, sininna tau matoa malebbiku, perbanyaklah tempat kita melakukan kebaikan. Tapamegai anrong makkabbua deceng. Nasaba magai, yako megai anrong makkabbua deceng, mega tu itu matu sabbiki okko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Makanya itu sininna tau matoa malebbiku, anre gurutta itu napagguruki. Kalau kita pergi sholat berjamaah seperti ini, perbanyak tempat kita melakukan kebaikan. Pamegai anrotta pigau deceng, tegana contona. Iko tolo mabbere jama makkopa e, iyanatu tama ri lalenna masigi e, nangka mopa wettu massempajang tahiyatul masjid, mappakaraja masigi, assumpajanni jolo. Iya pura sibatta uwe. Tu melo si massempajang qabliyah. Lette-lette siki cede kuanrotta. Iye. Lette-lette siki. Pura si massempajang qabliyah te nakama si tauwe. Massumpajang parellu si tauwe. Ilette siki anrotta, lette-lette siki. Tellu memang ni anro yonri makkabua deceng e. Iye. Tellu memang ni anro makkabua deceng. Pura si massempajang parellu tauwe. Melo siki massempajang ba'diyah. Lette siki anro, eppa anrotta makkabua deceng sigi masigi. Mancaji sabbi maneng tu matu, iye. Mancaji sabbi maneng anrotta makkabua deceng. Makanya itu perbanyak tempat kita melakukan kebaikan supaya banyak juga menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitupun sebaliknya, takura-kurangi, yako de nerulle cappuri sisa dosa, takura-kurangi toni ha anrotta mappigau dosa supaya makura-kurang ti matu sabbitta ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Iya. Itu yang kedua, sininna tau matoa malebbiku. Yuhibbunal hayata wa yansaunal maut. Napuji ladde tutungengnge, maka ladde napuji tutungengnge, nallupai yasengnge amatengeng. Iya. Sininna tau matoa malebbiku maneng rangnge sesellakko engkae hadir. Kemudian yang ketiga, pasanna le malebbina Nabitta, ini pandangan masa depan Nabi sallallahu alaihi wasallam, yuhibbunal mala wa yansaunal hisab. Maka ladde napoji yasengnge waramparang, natakkalupa pole riyasengnge yaumil hisab, hari perhitungan. Di sana marigaga, Pak, degaga tau mattengngi pasipulu waramparang untuk sappa waramparang, untuk pemege waramparatta. Bahkan makessippa yako mege waramparang, maka kanja. Iya, makanja pako tu sogi. Iya, iya maneng naminasai tauwe sogi, mege waramparanna. Iya maneng. Tetapi pesannya di sini, jangan sampai kecintaan kita kepada harta, kecintaan kita pappojitta lao ri waramparangnge, naipigau maneng sininna jama-jamangnge, de naipaduli hallala, dega nahallala, napurio ga Puang Allah Ta'ala, dega napurio Puang Allah Ta'ala, ipigau maneng demi kecintaan kita kepada harta, kekayaan, dan sebagainya. Ini pandangan masa depan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbunal mala wa yansaunal hisab. Pappojinna lao ri waramparangnge, natakkalupa lao ri esso perhitungan. Iya. Banyak kita saksikan hari ini, ini teman-teman lebih. Karena kecintaan kepada harta. Maneng kaje tau sija'na melo sogi. Mega. Iyanatu naseng ri gurutta, iyanatu sipa' masija'e, sipa' masika'e biasa makkasolang. Iya, sipa' masika'e, sipa' masija'e, masija'-sija'e, mapparri-parri biasa ladde makkasolang. Iya, iyana kata tuli mapparri-parri, naseng gurutta. Iyatu biasa makkasolang, parri-parri. Atau masika melo sogi, naola maneng jama-jamanna, jamana jama-jamangnge, de napaduli hallala'na, dega nahallala, yang penting megai waramparang. Iyana sininna tau matoa malebbiku. Padahal parellu ipahang. Yako melo aga senna, yako melo iranna-ranna. Sitongeng-tongenna tu, Pak, semakin banyak harta kita, semakin banyak waramparatta, penne mega tu waramparatta, penne mega tu matu pakkutanana ko seri monri. Iya, penne mega tu waramparatta, itu amanah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Penne mega tu ipertanggungjawabkan ko seri monrinna Puang Allah Ta'ala. Iya. Makanya nasaba ipahangi mappakkoro, parellu memang ipassadia pappebalinna. Pa engka tu matu pakkutanana ko seri monrinna Puang Allah Ta'ala. Aga pakkutanana waramparangnge, Pak, duang rupa. Iya, iyana duang rupa tapassadia he. Iko tu me salama tapassadia memang ni he pakkutanana, pappebalinna he. Aga pakkutanana Puang Allah Ta'ala, makkeda pole tega ilolongeng. Iya, iyamoro bawang pole tega ilolongeng anrong itu ipalao tegai. Iya. Pole tegai lolongang rengnge topa ipalao tegai. Pole tegai mulolongang itu waramparammu, engka iyatu waramparammu pura mulolongang, aga mugaurengngi. Iya, iyaro pakkutanana waramparangnge. Iya. Makanya sininna tau matoa malebbiku, parellu memang ni ranna-ranna ale, kapesa-pesa ale, apakah harta yang selama ini kita dapatkan dari hasil yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kalau seperti itu, insya Allah kita aman. Yang kedua, harta yang kita dapatkan selama ini, palao tegai. Apakah di jalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kalau itu benar, maka sininna tau matoa malebbiku, itu juga dalam zona aman. Iya, makanya iya parellu. Iya. Sininna tau matoa malebbiku maneng rengnge sellekku engka hari. Kemudian yang ketiga, yang keempat. Makkeda ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Yuhibbunal qusur wa yansaunal qubur." Karena engka siddi wettu matu ummakku napoji ladde bola cinampe'na, nallupaiwi bola kibburu'na. Iya, tega yaseng bola cinampe', bolata nokkoe lino makkokkoe. Iya, mega tau, Pak. Bola lo de napaja tambai lonna. Bola cantik de napaja tambai cantikna. Bola kanja de napaja tambai kanja'na. Iya. Dua-duami ana'na, pura mallakkai ana'na, pura mabbene ana'na, melo to mappattujung massala-sala. Akhirna sipaddua mani monro siallau bine lao ri bola laungnge, ri bola kanja'e, bola cantik pada tau manangnge. Iya. Tapi de toga ko Rappang. Iya, de to nakkoro to ko Rappang, ko mi Sidrap. Iya. Makanya sininna tau matoa malebbiku maneng rengnge sellekku engka hadir, iya. De to gaga laranganna, de to gaga laranganna untuk pakanjaki bola cinampe'e. De to gaga laranganna untuk pakessingi palaongi bola cinampe'e. De nalarang agamata, de naccengi agamata. Iyami naccengi agamata, aja kamma kita berfokus kepada rumah kita yang sekarang, yallupaiwi paballo-balloiwi, yallupaiwi palolongi, yallupai pasagena-genai, bola kibburu'ta matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Makanja pasako malongi bolata, namakessing to bateta palolongi, pacantik-cantiki bola kibburu'ta ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Pekkoi carana ipalolongi, pekkoi carana ipacantik-cantiki bola kibburu'ta matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Siddimi carana. Siddimi. Aga iyaro siddie, ipigau'i sininna parentana Puang Allah Ta'ala. Makkotoparo pemeng ininiri iya mennang pisangkangi Puang Allah Ta'ala. Iya, iyamoro carana. Iyako meloki palolongi kibburu'ta, meloki pacantik-cantiki kibburu'ta dengan jalan takwa. Kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Sininna tau matoa malebbiku maneng rengnge sellekku engka hadir. Kemudian yang terakhir, naseng ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu yuhibbunas dzunub wa yansaunat taubah. Pappojinna lao ri dosae, natakkalupa lao ri millau tobae. Iya. Kadang kasi di wettu matu ummakku naseng ale malebbina Nabitta, maneng kaji to napoji ladde makkabua dosa. Iya, napoji makkabua dosa. Na de nengka nillau toba. Takkalupa millau toba. Na iyapu tu naseng ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, mega tau maderri maccapa-capa ka dosa biccu moje. Tania tu dosa loppo. Dosa biccumu, tapi makkeda ale malebbina Nabitta, "La shaghirata ma'al israr." De nayaseng biccu tasiddi dosa, iyako marepa ladde ipigau. Bettuanna aga, namo dosa biccu, iyako marepa ipigau, wedding to jaji mancaji maloppo. Wala kabirata ma'al istighfar. De nayaseng maloppo siddi dosa, iyako masijaki millau tobakengngi. Iya, itu konsep dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pesanna ale malebbina Nabitta. Iya. Naparellumi pa sininna tau matoa malebbiku. Makkeda iyatu yasengnge dosa dari segi jenisna engka dua rupa. Iya. Engka dua rupa tu dosa. Iyatu leppai di pole rupa tauwe. Yang pertama iyanaritu dosata lao ri Puang Allah Ta'ala sibawa dosata lao ri padatta rupa tau. Iya, iya dua dosa. Iya. De nawedding dipasigaru-garu, iya. Iya, de nawedding dipasigaru-garu. Iya, ko okkoki Puang Allah Ta'ala madosa, okko matoki Puang Allah Ta'ala millau toba. Iya, iya, ko okkoki Puang Allah Ta'ala madosa, okkoki Puang Allah Ta'ala millau toba, okkoki Puang Allah Ta'ala millau dampeng. Tetapi sibalikanna, iya ko okkoki padatta rupa tau madosa, okkoki padatta rupa tau, pura igau bawang padatta rupa tau, pura ipaddiri nyawana padatta rupa, de naweddikki Langsung ko Puang Allah Ta'ala melo dampeng, okko matokki ro tau tapaddiri atinna melo dampeng. Iya. Okko matoro tau yonri madosa melo dampeng. Itu konsepnya sininna tama-tama lebbiku. Iya. De nawedding. Ya, kokkoki padatta rupa tau madosa, kokki padatta rupa tau tassala, okkoki padatta. Iyanatu ampai makkeda anre gurutta, tasakkammai marejjing illau toba'na madosa ri Puang Allah Ta'ala. Liwa parejjinna melo dampeng lao ri padatta rupa tau. Iya, liwa parejjinna iya ko okkoki padatta rupa tau madosa. Iya, iyatu kokkoki Puang Allah Ta'ala madosa, wedding moki maddarari, melo dampeng, istighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya kokkoki padatta rupa tau madosa, maka watang itu yasengnge maddampeng. Iya, maka ya, maka watang, aga senna, melo dampeng, lebbi pa watanna maddampengi padatta rupa tau. Iya, tasakkammai mawatang melo dampengi, mawatang pa maddampengi tau, ampe de nawedding kicapa-capa iya. Pada dosa lao ri padatta rupa tau de nawedding dicapa-capa. Makkeda iya anumo, anukkumo, anukkumo, de nawedding. Iya. Mawatang melo dampengi, mawatang pa maddampengi tau. Jadi engka naka siddi wettu sipulu-pulu Nabitta sallallahu alaihi wasallam mappakkuae. Iyaro wettunna sipulu-pulu Nabitta sallallahu alaihi wasallam siba sahaba'na, engka siddi sahaba'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam najello lempu. Nakkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyaro naseng tauwe isi suruga. Isi suruga naseng iyaro tauwe. Gangkanna iyaro sahaba' Nabitta mangkalingai makkeda iyaro sahaba' Nabitta isi suruga, penasarangngi. Wih, maneng ka tau makko penasaranna. Onro penasaranna denre sahaba'na Nabitta laingnge iya mangkalingai makkeda iyaro tau isi suruga. Wih, dia melakukan penelitian. Wih, nataliti denre iyaro sahaba' Nabitta purae jello makkeda isi suruga. Iya. Melakukan penelitian, wih, degaga naruntu. Makkeda amalang aga mana najama, maga nawedding ijello langsung pole ri Nabitta, makkeda iya tauwe salah siddi isi suruga. De naruntu ipalolongenna. Iya, purani natangnga, purani nataliti, de gangkanna makkutanai langsung. Iya, makkutanai langsung. Eh, sahaba', engka jero naseng mewa kutanang. Nakkeda aga meta kutanang. Nakkeda, amalang aga to jero tajama-jama, magi nangka naseng ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, langsung jelloki makkeda idi isi suruga. Iya. Nakkeda iya denre sahaba' ijelloe, detto je gaga naseng amalakku khusus. Iya, degaga naseng amalakku khusus, pada-pada mui amalatta. Iya. Tapi makkeda iya denre sahaba', ingerang-ngerang jolo, pasti engka naseng amalammu khusus. Nakkeda denre iya sahaba' ijelloe, wih, engka memang pale kapang naseng. Nakkeda aga iyaro? Nakkeda engka naseng amalakku iya, tuli ipigau naseng wenni-wenni, iyaro naseng rimonri denapa naseng umatinro, wettukku lao ri aliurekku rimonri denapa umatinro, iya manenna tau engkae tassala lao ri iya ilalenna iyaro sessoe, engka manengngi naseng waddampengi. Eh, Puang, iya manenna tau tassala lao ri iya iye sessoewi, engka manengngi waddampengi, Puang. Iya, iyaro amalanna iye sahaba' Nabitta sallallahu alaihi wasallam, gangkanna ijanci pole ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam sebagai isi suruga. Iya, yako matanre tu appalanna, Pak, pasti mawarra to iyaro jama-jamangnge. Iya, makanya denre makkedaka, tasakkamai magampang millau dampengnge, mawatang millau dampengnge, mawatang pa maddampengi tauwe. Iya, onro watanna sininna tau mata malebbiku iyaro denre. Isi suruga naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iye sahaba'na denre. Sebelumna matinro, engka memangngi mannia sininna tau tassalae lokko iya, iya essoewe, engka maneng waddampengi, Puang. Iyaro amalanna iye. Iye. Makanya sininna tau mata malebbiku maneng rangnge sesselekku engkae hadir. Yuhibbuna sunum wa yansauna taubah. Sikira-kira kita ini tidak terlepas dari dosa-dosa. De tu leppa tu pole riasengnge atassala de. Niga makkeda, Nabitta memang makkeda. Iya. Aga naseng Nabitta, makkeda Nabitta, "Kullu bani Adam khata." Tungke-tungke tu ana appona Adam anronna tassalangi, Pak. Anronna memang tassalangi. Iya. Tapi makkeda malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, khairu, aga senna? "Kullu bani Adam khata, wa khairu khata'it tawwabun." Sikessi-kessinna naseng ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, tau engkae, aga senna, tassala engka itu millau toba. Iya, makanya sininna tau mata malebbiku, jangan, aga senna, Jangan terlena dengan dosa-dosa kita. Segeralah kita bertobat, segeralah kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba memang iyatu idi sitongenna sininna tomatoa malebbiku, naseng anre gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab, sitongeng-tongenna biasa ki itu mareppi ladde ri Puang Allah Ta'ala. Kita pernah sangat dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan anre gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab itu menganalogikan, makkada iyatu idi sibawa Puang Allah Ta'ala, biasa makko jarakta. Iya. Biasa makko jarakta sibawa Puang Allah Ta'ala. Wettutta maga? Wettutta anak lolo. Iya. Aga dasarna? Dasarna hadisna Nabitta, "Kullu mauludi yuladu alal fitrah." Iyatu anak lolo ijajie pole ri babuanna indo'na, mapaccing maneng. Iya. Pada saat itu kita dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Macaweki pole ri Puang Allah Ta'ala. Tapi seiring berjalannya waktu, seiring berjalannya waktu, makkomo tattamba umuru'e, ballegeki, ballegeki tattambai umuru'e, igau bawangngi tauwe, kita jauh dari Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala jauh dari kita. Ikalasiangngi tauwe, jauh dari Allah, Allah jauh dari kita. De' naipigau sempajang lima wattue, mabelaki pole ri Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala mabela pole ri idi. Iyaro yamminasai sininna tomatoa malebbiku, melo iparewe, iya gaga mabela, lao ri macawe e pemeng. Pekko carana iparewe? Dengan jalan bertaubat. Iya, dengan jalan bertaubat. Iya. Bettuanna aga sininna tomatoa malebbiku? Tobaki pole ri atas salatta, kita dekat dengan Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala kembali dekat dengan kita. Kita bertobat lagi, Allah, kita dekat dengan Allah. Puang Allah Ta'ala macawe lao ri gangkanna, iyaku kita sering bertobat atas kesalahan kita, kita sangat dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini macaweki pole ri Puang Allah Ta'ala. Iya, makanya sininna tomatoa malebbiku, banyak sekali sarana-sarana yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita, termasuk salat sunat taubat. Iya, termasuk salat sunat taubat. Sikira-kira kita amalkan salat sunat ini, nasaba magai sininna tomatoa malebbiku, apa namanya, termasuk juga beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyatu yasengnge istighfar, Pak, tania tu bawang makkada dosa papura ipigau. Kita beristighfar, astagfirullah. Tania, Pak, dosa, deceng lagi napura ipigau, Pak. Kita, aga sana, dianjurkan untuk beristighfar. Iya, karena apa? Seseorang berbuat kebaikan itu pasti meninggalkan kebaikan yang lain. Iya. Seseorang melakukan kebaikan, engkaki pada tudang, oke, pasti ada kebaikan yang lain yang kita tinggalkan. Makanya kita butuh beristighfar. Iya. Kita hadir pada malam hari ini pengajian, manessa kada deceng ipigau. Engka ka maccarama ko yolota, manessa kada deceng. Makanya kita perlu beristighfar. Karena kenapa? Saya hadir melakukan kebaikan di sini, banyak kebaikan-kebaikan yang lain yang saya tinggalkan. Aja na tamabela makkita. Iyana ko tu pura massempajang, magi naisuroki beristighfar. Deceng je pura ipigau e. Kenapa kita beristighfar? Karena kenapa? Jangan sampai pada saat kita melakukan kebaikan, ada kesalahan-kesalahan, ada dosa-dosa yang terselip di dalamnya, itu bisa menghapus. Astagfirullahaladzim. Iya. Sininna tomatoa malebbiku maneng rengnge, sila sero sellekku engka hadir. Jadi saya kembali ke awal tadi, tapakkeguna madecengi nikmat yang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita, termasuk nikmat kemerdekaan ini untuk senantiasa dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita ambil contoh saja, negara yang terjajah hari ini, Bapak-bapak sekalian, Palestina hari ini. Saudara-saudara muslim kita di Palestina, de' natennang, Pak, mau melo massempajang de' to natennang, memang pengajian de' natennang. Karena kenapa? Karena masih ada penjajahan. Iya, kita sebagai bangsa Indonesia sangat bersyukur atas kemerdekaan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita. Ipakkeguna madeceng untuk senantiasa dekat kepada Allah, terutama adik-adikku usia muda. Tapakkeguna madecengi masa muda kita untuk senantiasa lebih giat belajar, lebih rajin belajar. Jangan bermalas-malasan bekerja. Jangan melakukan hal-hal yang negatif, hal-hal yang bisa merusak bangsa kita, yang bisa merusak agama kita. Kepada anak-anakku, adik-adikku sekalian yang hadir pada kesempatan hari ini, tapakkeguna madecengi umuru malolota. Sikira-kira inaro kapang wala dasi paringerrang lao ri pada idi maneng, semua nikmat yang Allah berikan kepada kita, kita jadikan sebagai jalan untuk dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wallahu yatawalla shalihin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.